Okay jonga wena into mawuyenze hlanganisa amajita sipushe ndiwe and ke ngolhlobo ubuyibeka ngalo wena izoba grand because akho gazi lizawuchitheka akho umuntu uzofa yonke into nje flow izawuhamba kakuhle wena thina bambe ixesha bambe ixesha like buy time now yasondela you come close to them yabo and then uqotha la back ubaleke akazoyiqaphela uhamba nathi uqotha la back yabaleka ujump over the fence sibe siqabele simple ngiyathanda yeah oh did Zen I'm gonna show you kago chai I'll go you above right hey no hey yes Ngibone into khawukhawuleze into noma nengane thintito yo Thixo ngisibone ngantoni ekhabani lento Joma singabe siliba sixoxa Joma sithathe masambe siqale ngento baleke ifoni yakho yabona ba asafuneka like aseyonitha kakuni icaba mani yahambi mani ahamba thina hayi mani yahambi ukuhamba in ngiyahamba hayibo Siyenza njani ngimkhosela lona inti umuntu xa ufuna uhambe bethu mama makahambe anaxesha lakhe makahambe kodwa uyadla imali siye la mali bephaka phaka banale imali emphosela 2 million amali bra Indoni? Lo ngabula kuyenza ngizolo pha. Indoni mina bendiyenza izolo pha. Ndiqhelwa nguzamo. Engiaccuse ngoba ngerobbery uba mina ndibe imali. Ndikhe nabe imali mina ndibe imali mina. Kaloku wena thina fanele understand ozakho. Angiyanga yedwa beorganize la yathi thesho bese yenza izolo. Bekopholisa nabanye abantu. Aba bantu bazoyifuna bona imali yabo. Insayeda besenza le-deal okanye ngisenze. That's why uzangibene nxa. Nani understand uzamo. Uba wakopolisana nabani kula nto beyenza. Anikhathalanga loo nto mna. Andizumamela kula mntana mna. Ndimdala uba mfeni for uba ndimamele umntana omncinci. In fact, how about thina sobabini like sizenzele eyethu business like sizenzele le way senzele imali yethu ecaleni. Hayi ufuna ukuthi sisheke sizama ngaphandle. I mean like sine 4 years masisonga nje. So kwathi mshekisa ngaphandle yena. Kuzoba ngathi siyambetray manje. Siyambetray. Uzova ngabani? Uzova ngawo? Akazova ngami kaloku uzama yabo. But ke how about
yabo wena nami sihambe sepha kuyo yabo sekwenza uxolo kube yena bayithola siphinde sibuyelane sibe la team besiyini mna no bra mna nophinde nisebenzisane noZamo mna anophinde nibe together noZamo mna sensho yena uba uyandifuna she knows exactly where to find me uzondifumana apha ndihleli nothi uba mna ndiye kuye anyways sensho makahamba yofama noZamo bahamba yozixhoma kanye enze anything wethu kuye qha makayofa Ewe sisi, you didn't eat izolo. Ndipheke nje mfumahala. Nasekuseni khange utye. Ndiyazibuza uba inokwenzeka ntoni kuwe. When are you going to do your 2 million jackpot? This is not a joke. This is not a joke. Njani uba yojoke xa ndibuza uba wena uyithi nge-2 million jackpot? The problem is sidlulile kule nto. And now ndijonge ndifuna i-way forward qha. Yho. Nidlulile, then iphi imali? Uyayibona imali wena? Uyayibona imali na? Do you think uba bendinemali ngoku ngendilapha? Do you think uba bendinemali mna? Bendingazibonisa njengesiqolo ndifike ndibeke imali phezu kwetafile ndikunike nawe uhambe uyozitofoza neetshomi zakho. Man. Xolo ke sisi. Kodwa nokuyo yonke loo nto ingandifaki andinako lwazi lale nto yakho mna. Xa ubanjwa ngamapolisa uzobanjwa wedwa andazi kwanto ungandifaki. Usandibanja. Yotshume oko bendinestress izolo ndikuxelele ubuthongo oko abufiki bendinestress uma umphofu ndawo ndibonile oko bendiguquka toss and turning ndinestress uma what if silandelwe umuntu avesika angena atyhaleke wawusilela athi saphanda nemali nina nosayithini but at least khonto yenzekileyo tshomi lesho nda-relieved sana atsho mna ndi-relieved mntakabawo bendinomthandazo ongena-ame busuku obubonke abuhle but ke at least akho mntu ufikileyo wathi uzofuna imali yakhe esizixoleleyo phofu. By the way, now that isohlulile imali yethu umntu une-1 million yakhe sithini iiplans zakho kuyakho imali because mna ndiplan uba ndizithengele i-iPhone 15 ndizithengele low tank blue and white then ndithenge ne-license. hayi bhabhele wena akuthi umbona othenga something indlu or something mama akho wow badlanga wena thini tshomi matshomi imali yami ngizayisebenzisa ndizoya eSeychelles. Yes, eSeychelles tshomi ndithi la Seychelles ubusethi uba I'm daydreaming ton and daydreaming ukuthi it's coming true. I'm going to Seychelles the man tshomi I have to. Ngoku ngifuna umashe xesha tshomi ngifuna ibeke le mali kwapha endlini then ndiyazi uba ndiyalungisa tshomi izinto zami kwanifuna uhamba. Okay, mama namhlanje Andihambi khona namhlanje but ngifuna uqonqozela zonke izinto ngikwazi ngikhawulezise. Ngoba what if tshomi le mali bene-track? track kanjani? What if silandelwe tshomi? Hayi bo besiqoqele nje la bag yonke into akho nto akubonile nawe. Sibane drama. Anifuna nimoshe ixesha. Melisa anifuna nimoshe ixesha. Anyways ngoku mama ndisele ngicela bantu le ndaba ezimnandi so ngifuna uyakuye wena. Khambe ndikushiye Melisa man. Yini nozala. Wena licago. Bye. Bongo butsha. Yes. Wow. Kasi? Tasekhaya. Lungiswa. Okay, Jonga, I need your help ngasene. Bese nje ngicela ungandifaki kwizinto zakho please. Sukungi-involve. Zenze izinto zakho phaa kude kunami. Tase, I'm sorry. Like ndicela uxolo mntazemos. Ndiyazi bebendirongo ngosuke ndikhuphela umsindo wam kuwe but ndiyaxolisa. And you know what? I've come up with a solution. I think ndinase isisombululo sayo yonke le nto. What do you mean yonke le nto? I mean uThina noSidumzo I think ithathwe ngabo la mali. I think they planned uba bazangiqhumza bangike izithende. Ikubo xa bafuna ungixelela.
Kutheni uzocingela ukuthina nosidumbu? Impela kudala nasebenzisana lonke. Kutheni nizoxatyaniswa imali ngomzuzu wokugqibela? Xa kaloku sele nge-2 million apha. Thina kaloku siqala ukwenza ijob esifuna sifumana oma-50k, 40k ubheke ezantsi. Like yena, it's huge, bra. It's huge. I-2 meter ayondlalo. Ininzi imali. So I think ikubo. Uyithini isolution yayo yonke le nto? Usandinceda qha. Koxhomekeka, ndisenomnceda, ndisenonganceda. Kanjalo yangikanje imali yami kanjalo nje no man khona ushaya amanzi no njani man 6 months, more than 6 months. Like I can't baleke le nombolo. Then imali yami sobuya nje fly kanjalo nje. Bathukesela sokufumana kwakhe. Hayi. Hanzo ifumana imali yami yona man. Information bayifumene ngabana bayifumene kuba nochamileyo ngamani man basenjani information after nisebenze kangaka inoba ngubani madoda Bendilapha izolo kanguthethe into namhlanje kuseyinda kufonela kanguthethe into so I hope le ntombizele yona yaba into evakalayo so ubufuna ungixela face to face andifuna ukuxela yona atsho Ndingakuthemba. ya manje Unayi girlfriend? kubuzo njalo ngibuza wena anayo Kaloku andifuni uba ndikhululeke around you kanti ukhona umntu okhoyo ebomini bakho. Ndingumntu othanda ushare. amenzelele nanawe sisoyi-2 so unganithemba Ndiyakuthembisa. ya ungaxela noba yintoni noba yimfihlo yakho zohlala kuthi soyi-2 mna nawe singayenza le nto vele ukuthi ubuyandana qha siququ andiva ne angivalele so katsho mame Ukubonisa yona. ya into le Ndinako ungakuthembi mama. Ndiyafuna ukuthemba but ingxaki ye-celebrities ziba zii-womanizer yabo ngisho eninzi so andifuni uzifaka kuloo nto. no relax to that Qinisekile. kakhulu nonganithemba ndithe nje nangabantu ndisebenza nabo so nganithemba Okay. imali engaka uyithatha Funa ndixelele uba ndifumene njani phini. ya mame So So man. Okay. Hlala babeke emehlweni yabo. So ngixelele kuba kuhamba. Ngathi mawuza choose. Ibe ngubani ke ngolo? Hayi contact yami yebo. Andithe bayithokoza. Amba kwenzeka ntoni? Ayitho sandophuma pha kuyo mama nesister yakhe. So ndiyaba bayaphi. So ndithi mayimkhangele. Kuba kukhona into yenzeka efana nogozana. Ngixelele. Feeling that uzambe ikhona into ayaziyo ngale mali. Yeah,
Hayi man, ikhona into yaziyo ngale mali uzamo. Thina le contact yakho na. Like simlandelele, ukuxalela uba mayimlandele, thina sizonyathela ezinyaweni zakhe. Ufuna umbamba right handed uzamo ebalela mali ezandleni. Hayi man, come on thina. Kuzethu uzamcingela kanje ngozami. Uzama sawazama usathatha imali futhi. Yebo. So there's no need ukuba silandelele uzama ngongaleya. Ngoba uzama uyayazi ukudala siphila naye, masikhula sonke lo. Hayi man, sumthethelela. Sumthethelela. Phofu wona kudala ndakubona uyamncanywa lamntana. Yazi intoni? Ungabe kusuhambe nje ulandele uzamo wakho uhambe naye. Umkapha kum. Uyayazi masekudala siphile sandle ngithatha isisister zami nobayidona. Akombe nomthanda koqhudo ngithanda ngehlobo elifanayo. Yazi into ngasingabe siyixoxa manje way. Cause ngiyayibona base itsala ibende ngoku. Thetha neconnect yakho. Ithi uba iphi ngoku silandele lo mntana. There's no need umasambe kwangu. Na brass uthe there is no need basihambe ngoku. Masihambe ngoku. So la ndiyavuka kahle bothini asibe isitolo sakho samanjani. So ngicela ihlale phansi esithethe kahle. Ngisitha. So now tell me esebenziseni lwendlu imali. Sinizinto engicela ukuzenza. Njengano? Okokuqala ngicela ukuthenga license. Ndithenge ne-iPhone 15 because phone yami nengxaki. Then ndithenge impahla. Ezinye izinto ngiphinde ndibuye ndizibone. Okay. La mama yakho. Andithenga ndithanda ne. So angicinga man. Njengomuntu onanzileyo ne, oyi-actor, so nikwayona invest into ungayazi ngami leyo ne. So ayidlela buka ngayo umhle man. Newe ndicinga uba ke ndikwenze movie star. Kube iceleb yaziwayo nawe. Amalips akho. Asublasha kakhulu. Okay, mamela. Bengicinga mna. About ukunika ingxenye yale mali. Ihafu yayo did you invest kwiminyaka ezayo 4 or 5 years to come izobe imali eninzi yabo singacinga nto ya khafanele icinge nje lena sesinemali eninzi esiinvestileyo yebo elinye ingxenye yayo zothi investa kuwe nikwenza ube mhle gravelishe uyekulona ufuna uya kuyo as a movie star uhamba ushoot ezindaweni afanele icinge nje lena njengami. Let's say sine movie esikukuye soyi2 ebona njalo actor soyi2 kufanele icinge la. Yeah. Give me some time, I'll think about it. Cela icinge sis. Melissa. Yes. Muleni. Bye. Njani? Siyaphila. Ifonelene? Ya nguyonifonela wathi ngicela ndize apha. Ne? But wende right abusona uyaphila. Icela nje umzuzwana nje nechomi yami ndisafuna nje ukuthana naye. Siphinde sokubiza. Andihlelanga ngaso sokhalazeka. Siyasithethe ne. Kodwa nanje ngicela uqinisise. Nibe right ke kodwa ne. Siphinde sokubiza baba boy. Alright. Melissa, what the fuck? Ifuna ntoni le mali apha? Ntona mina ithatha wena lo muntu? Ntona mina ithatha? Chomi uvuye une-good idea yoba ndiyisebenzise njani le mali. I-good idea ntoni? I-good idea ntoni umazelapho nalo muntu? Hayi i-good idea yokunuka. Ngoba uphambene. Abomele izinto obuthe uzazithenga ziphi? Abantu okwenda ii-siblings zakho. Kaloku ndizababona mosina. Uzobona njani? Ntona mina ithatha nalo bhuta umuncu shem umuncu uthamba njani indoda? I-superstar Chomi. Kaloku ndiyamthanda Linda and ndiyamthemba. Umuntu osanodibana naye ngoku ami lezi uba muncu mani. Umama wakho yena. Hayi. Yo. Ebethuna. Kaloku bengazibalibala mos. Ndiyaqonda uba sigqibile ngoyinto ebesiyizele apha. Ndicela sihambe. Kuyoyikeka kule ndawo, singabulawa nobulawa apha. Ndicela sihambe torho.
Thina ngoba le mali beyibeke apha nami. Kutheni phe ngokwezothi kwelaa cala theqe ngalo? Bekusuppose kaloku akathanga ngalaa ndlela ebethe qi ngayo phaa. Why? No, undibhanqile. Khona mani into ekrokhesayo apha. Yena usidumza yena. Kwayena mos. Usidumza inhlama. Angiqondi usidumza uyayazi into yale mali. Inhlama kaloku usidumza. Hayi ke. Kwakutsho nawe hayi. Mhlawumbi unyanisile mntase. Yo, thetheni sidumza. Eba le nto endithethile. Bengatshongo lokho akandithembi. Ufuna napha? Bengatshongo? Awundithembi wena. Vele ndikuthembi thina. So Ufuna ntoni wena apha? uyani-accuse uba mna ndithathe le mali. Iphi ke imali? Ndixelele uba imali ndiyithathanga. Ningathi nawe awundithembi. Like bra, we've been through thick and thin apha sisebenzisana sonke. Like sisehla senyuka sonke sisebenzisana. Like kodwa ngoku uyani-accuse uba ndithathe imali. Iphi ke imali? Ubani oyithathileyo? Thina khawehlisa umoya. Umuntu asekhaya akayazi naye siyakhangela mos apha. Khawehlisa umoya. Kanyakweni ube nixabana apha. Hayi man guys. Le mali mina ndayikholela uba kayithathanga uthini. Nozamo ndayikholela uba kayithathanga. So guys nama ndiyithathanga le mali. So ndicela mani masibuyeleni kundalashe siyeke yonke lento yenzeka siyeke nidlule lana. Ubani oyithathileyo ka? Akandithembi mos lo. Okay. It's fine masiyeke nento. Andithi ukuthi sidumza uyithathanga imali. Nawe thina utayithathanga. Nama ndiyithathanga. But one thing I know guys, inyani izawuvela noba kunini. Izawuvela inyani so live your lives. Suka nawe live your life man. Sisiphola man. Yekilala mina wethu. Ngiyaqhela kodwa. So koningaphandle ingqondo makwenzekani yathemba indimango kanti uzogqabanisa baby kona ecebo ndinika lo ngicimba into right xa kanti ayonto yakhayo it's fine ngihamba Akhona uJobu. Sarayithi thina. baby xa uthena le chomi yakho ngisondweni right bendingekho So hamba vuyo. baby please senza nzima le Sukamye kahambe. Chini basikuphambana. Hayibo. Chini mazalaphi uvuyo? Hayibo. Drama ngaki vela. Idrama etheni na wena? Nto yakho. Idrama etheni? Yo, Wathi into ngiyamtshela. Ndizohamba nje ndiyisishals ndokuyeka uwenza izinto ezibhanga. Xa undishiyela ntoni mna ndedwa apha? Uzandishiya mna ndilonely apha ndedwa uyokonwaba wena ngaphaya. Ndikushiya njani? Ndishumanekile. Ndikushiya njani na wedwa? Yazi into endicinga nje sikuthathe le mali ugoduke kokwenu before yenza into eziphambeneyo. Ndihle ndizagoduka Masilinda. Ngoku wawe uassociate nalo mfana? He? Ndithini ndiyamthanda. Thanda ntoni nje ukuthi sengidibana nalo mntu? Na Melissa ayikho into enzayo. Ayikho. Hayibo. Yeyi bekho. Ayikho into enzayo Melissa no man. Ayikhandiyeke mna ndiyekuvuyo. Habo Melissa. Vuyo. Mamela kaloku mntana. Mamela kufa. Ndiyakuthanda thina. Konke okube ndikwenza bendikwenzela wena mntana.
nyamezela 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 we mama kuthi midlanu nendaba kuthi ngubani nendaba hey mama kuthi ngqokano